náttúrulega nýsköpun áfangin einkenni svolítið HR sko og ég tók hann í fyrra og þú ert í honum núna. Þannig að það er skemmtilegt svona kross á milli delta. Náttúrulega vísindaferðinar, það eru ekki að gera. Og síðan er skíðaferðin sem er alltaf í janúar hjá okkur. Hún er líka geðug og árshátíðin því að þar eru allar deildina með svona lagakeppni og þetta verður svona okkar litla Eurovision. Það er meira félagslíf í HR en ég gerði ráð fyrir sem ég fara mjög ánægð með og þetta svona ákveðið þjappar hópinn meira saman, þú kynntist betur utan skólans líka. Þannig að ég myndi segja vísindaferðirnar sko. Það er bara rosa mismunandi sko, það er vanalega beint fyrir framan háskólabúðina út af því að það er hægt að vesla hluti, skilur borða,